Job ze Hera guâ ’ngguâ mi kakesangbe peu. Kane mai kat lungki gene pe heu ra leine kakam pe pum du siakeu di, pe name ram du ga di. Dege pe duang ga ze pe lung tew ze pa kedei kedung keu chang di de lei. Heu bambe luage pe kangme ramme hangchum pe tai wang lei. Wang lu ze penui du mâ tew lei sa sua ra ga di ze pa kareu ze hereu zu di dege, penui duang ga ze penui kuâ nui mak ze pe tai ge hezie sena ne tingna, tingmik sena, tingmuî sena pe tai ge bam lei. Heu ze bam hang dege petunaibe ge penui ne pechu advice pezat pezat pei chu lei. Kane chize mâ du gie mak. Kane gie mak rai lung Hera lung tew ’nsia ni la. Dege Hera ne hekap langbe ge pe kangpeu Eliphaz dagene rang ai ze, nangnui Hera tewbe kene ramme ze teiwang lu ze, peize Job ne, a bangpeu Job ne, nangnui hangge Hera tew lau, nangnui hangge pei kelum lau, acheu de. Aize Job hedai kena gu kedum teset ge rang ai. Hera ne rangbe ze, Job ne pei kelum lau. Ena aige chau lau kahereu de. Pe gu mâ ne leine kakam dibe ze chau lau ne Job lei. Hera ne chî ’ntua ze, Job ze pe kang hang kelum mai zene pa kahereube iu de lei seu ze Hera ne riai dibe chî ’ntua de. Dadega Job hedai kena gu kedum kereu gene rang ai ze, Job ne pe kang hang kelum mai lube chang ga, pe dagene ga dibe leine ze pau suane kie ze dan na kai sua lu ze pa hangge Hera ne hingnam ne de lei ze, anui Job rasam gene ngau lei. Chigum ze namai nang lei ze nang dage kahereube wangchang lakbe, zai nang tâtew nang gu business mei kakam di ze nang duang ga bam sui dau de lei. Acheu bambe luage nang runne nang hang runne kelum bam se lau. Kelum rabe ze nang kahereube lua nang dage pat lak gu lakbe lua du, miram hang kelum ra hang peki bam de lei seube ze Bible ne anui du ketei lia kung de lei. Chidaze, pat lak gu lakme, pe duang game, pe suisiame, kahereume, herakiangna ge, pe ram ge, nang kining ge, chime hangge kelum mai lau. Acheu lu ze, Hera ne nang hang kau tew mibe ze ’nzat pi ne lau. Miram hang kakellumbe gu hingnam nang dage wang gu lei.